Karbi Anglong arat atum akar-i abang kenak abang kachesong apolicy erset rungset nangchesonglo seme labangso apor angbong isi kilik dokok. Karbi Anglong kilik dokok ajoine halaso kilik pen bogela labangso eviction abang labangso PGR, VGR eviction abang labang isi election a-issue abang mandet na pen abang nangparta penang atum pen election abang param sinang labangso kilik abang pajutjat isi puthot angkungpi abang keklempo. Pu pen halaso pen nangsi apolicy abang ilitum abang lapuson theksi dambomlo sitame itum officially keklem kedam konat an kopisi keklem kedam ma hala abang itum tarlibom nangkoklo. Lasi jasemet pen mane Karbi Anglong angkangpi arat do-an aphan sitame isi ke non kapachini kangtung alam abang ahok tema circle office aphan atoi idet pen council pen labangso niphai ingkoi atum kedamtang labangso kachingvai kachesong pen thurpak Karbi atum thurpak pen party song forum chipupe pin pen kachesong halabangso kachesong ahut lam kacheparai teng, circle office aphan atoi idet pen alangtum abang circle office pen ate tanghetlo alangtum tin nang keklem kedam nangji. Don ko-ansi kedo ma, komat abang ko, komat adon aphansi itum eviction notice pi nangji ma lahai kadokave angton keklem nang ta circle office atum an abang keklem nang tanghetlo. Lasi non abang ke alangtum piklo circle office pen abang ke non abang ke council pen non ta ilitum aphan authority pen mate council pen labangso atoi ani nangpipedet apotsi eviction notice kipiji aphan labangso atoi ani nangpipedet apot abangsi ilitum abang ke klem. Halason thaksi non la election abang jutanglo apotsi non un-an ke prap pen prapjin pen eviction notice abang kipi serakji aphansi choningri-iklo. Lapen anpar abang ta alanglitum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari alanglitum ahin pen abang isi a-time frame abang ni ko-an nangkepi, ni thomkep, ni phlikep, ni phokep angbong pen sitame alanglitum abang labangso eviction abang pachunpo pu labangso abang ke Karbi Anglong arlo kedo atok ano Karbi akhei abang labangso Karbi akemang labangso akar-inei Karbi atum akemang halaso aputhak abang klangtak pen kapachini abangsi choningri. Lapen anpar abang ta nelitum arlo pen ko-an nahok ne chinine. Tame itum kachini ateng pulo tangte Karbi Anglong along non labangso PGR, VGR along kedobom keche kebi aso atum labangso katharleji pu. Karbi atum aphong aphong areng abu keso pen Karbi atum thurpak pen labangso Karbi akemang labangso kachesong thurpak pen Karbi akhei asi angtong kapaman pen PGR, VGR along tharle nangji pu halabangso kachesong, halabangso katharle along alangtum tharle phitpo sitame alangtum aphan alternate mate along apreksi Karbi Anglong arlo masi dim klong pekponji pu alam tame labangso alam ta arlo pen ilitum karjulong lapen keklang lapuson ta do. Lasi labangso along abang ke nelitum jasemet pet kal abang ke anuttin Karbi Anglong arat atum do-an ta labang ke lake kroi thekthe lapen kroi ta kroikre lapen jongsi kevangji lang arni jongsi lapuson pen Karbi arat atum ke thurpak pen arjap nangkokji. Athe jasemet pet labangso PGR, VGR along abang jongsi tharle phit pen, tharle phit pen aphi jongsi alanglitum aphansi puthot ladak jongsi Karbi Anglong arlo bithukokji, ladaksi alangtum voting rights piji, longle thik pithu tangka maha angton jat avar side pithu pulo tangte ladak ke eviction keklem keklem kita labang ke alam ke isivet lo. Apot abangsi eviction jongsi klem tharlelo pulo tangte Karbi Anglong pen masi katharle nangpo, alanglitum aphan ke itum dak PGR, VGR along vangnoi nangdonnoi beha bebar nangklemnoi hem chukim noi itum toike. Nelitum Karbi Anglong arat ta toike lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta alanglitum aphan toike labangso keche kebi chiniding aso atum aphan mane hala kedo, hala PGR along kedo keche aso atum aphan. Lason thaksi ladak abang ke itum council atum arpu kali, itum Karbi akhei atum arpu kali, alang dak jongsi eviction klem nangji pulo tangte ladak alanglitum aphan alternate adim atum thik thik pen alangtum binai kothar ke itum kamatha nangji akenang ta ave, alangtum compensation binai akenang ta ave, ilitum akemang kali inglong aso det lapen anparta aron besi alanglitum do nangpo, tharle nangpo, lapen mo non phit ave ave tame dak kopi kedo arat pen chenglok, Karbi akhei aphan pachok mane aphan mane tharle phit thangjang nangpo, lapen alangtum konat pensi kedam ma hala dak pachedam nangpo. Hala jasemet pen ke. Lasi, lapen anpar abang ta, adunthu ilitum non Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan labangso pherangke achatai pen isi pachini tum abang ke, labangso eviction keklemji aphan ke, eviction keklemji aphan ke council along ke non Karbi Anglong kaprek kaprek atum ta eviction itum keklem lapuson ta dobomlo itum theklonglo. Council along eviction cell dolo, eviction cell pensi eviction lapuson keklem itum theklonglo. Laso apotsi niphai ingkoi arni kedamtang apor nelitum kachingvai, halaso kachingvai pen all party organization do-an Karbi Anglong song hamphang do-an pranchari song pen chenglok, hamphang song pen chenglok, hangpet si itum chingkilo, chingvailo, cheparailo, halaso kachekroi ateng pensi eviction klempo, lapen klemvekpo, lapen klemveksi klempo, jongsi klemkle pulo tangte Karbi Anglong nangkevirpo pusi, halaso neli cheparai ateng pensi atoi neli ta circle office pilo pen sorkari borgabura atum aphan tame order neli cancel halaso nangklem. Lasi non apor abang ke laso aphan eviction keklem aphan ke itum kopine all party pen kachingvai varet nangji pu akenangsot ta avelo, lapen ladak kopine committee keseng varet nangji pu akenangsot ta avelo. Non kedamtang apor kaprek kaprek Meghalaya along atum border issue alam do, Nagaland atum border issue alam do, halaso nang ta committee keseng pensi isi aku pen bejo pen kapangsam lapuson abangsi klem rong di. Lasi labangso abangke kachingvai tangdet alam ke ning kachingvai rere ne kenangsot avelo, eviction klem nangpo apot klempo, eviction center officially council kachari atum hala si aron ateng pen halatum klem dampo nangpo, hala abangsi itum rat atum ke chini chotpo. Lapen anparta Karbi Anglong atok ano kedo atum an thasoni isi kacherok tok pen kachini abang jongsi nanglitum along jongsi Karbi akhei along jongsi anuttin abang dole along nanglitum jongsi Karbi pu chematha, party song dhorom bong chematha thepin chipu pen pin nanglitum avi along jongsi Karbi avi jongsi do pulo tangte non kedamtang aningkan hap phusar phisar ni pen dam methang det nongri kacherai kom aphan abangke pini arni ason thurpak kachesong ko Karbi ase angtong avepin nang, avepin nang. Lasi non labangso Karbi ase angtong kedo apor bang keche kebi aso a ilit ma non nang phere lapen ilitum Karbi akhei ta latum chingrum thek chingri thek ko apor pen jongsi ilitum ta kerem thu lapen aphi kachirui thu lapen sok puna mike kai song si alom so mike mike chupe to san amet chok ason si nangman pen pulo tangte monon phit ave ave ke ladak si Karbi akhei ke kibir pati po lapen anpar mana Karbi akhei atum anso si akit te ko kemang hemprek ason son kenang le more than 500 MP aphan atum pakroi nangji. Central aphan state aphan arkan pet si itum hemprek abangke Article 244A atum kehang nangji, lasi halaso abangke itum tini buk namelo lapen Karbi akhei ke pi pen kever kevirlo si itum chehok nilo. Lasi labangso Karbi aphan paremji pahaiji lake anuttin a-Karbi atum nanglitum methang mane charjui noi, nanglitum along jongsi Karbi avi do, ini jongsi inut Karbi Karbak aso pulo tangte labangso PGR VGR kachesong lo kechengsi angdeng itum labangso Karbi akhei atum kachingrum isi asim sap abang ladak si nangmanpo, ko-an kachingri pen, ko-an itum chesong thek ma, ko-an arjap thek ma, ko-an pathir thek ma, ko-an ajakong dom hala mela apor si itum nangthanpo, lasi anuttin ta jongsi chunche det pulote ko-an angdeng ansi itum klem unji ma lapen chunche det pulo tangte Karbi akhei ko-an itum chesong hai ma anuttin ta cherok tok pen kedo ma chuni riklo. Itum non Karbi Anglong Autonomous Council kachari itum hane itum alamthe chepaklanglo, rat alamthe klima chepaklanglo, lasi laso ateng chokche det pulo tangte Karbi Anglong arat atum ilitum keklem kenam ko-an angdeng klem nangji ma, kachesong nangpo apor ko-an angdeng si official keklem kapangkri lo ma, keklem kri keklem ma, pisi keklem ma kachesik ma, halaso abangke nelitum nangtum nangpachini po, jongsi council atum jongsi keklem kapangkri pulo tangte nangtum rat atum jongsi labangso ajakong do lake inut phai ni pen keklem kechun det un dakli, lasi labangso along le ketang chok anuttin abang puta, komane asong dali chenam ne, komane jongjong abang puta ali chenam ne, komane rat chari asong dali chenam ne, labangke Karbi kenang apor, Karbi kenang nangpado nangpo, lapen Karbi kenang chunche tik abangke Karbi atum ko bang ko-an abang pusi, ko-an angdeng chesong haiji ma kenang itum chesik mek pen kedo ma chuni riklo. Lasi jasemet pet abangke non angdeng an ko-an si itum hanang chesong kecheng pen, pini arni ko-an angdeng si kedo ma, ko-an angdeng si keklem kedam ma, komat abang ko-an angdeng si keklem hala kenang itum rat aphan pini klardak nangpachinilo. La-an arni abangke council isi kilik dokok pusi halaso kilik along kaprek atomon nang nang chapter nang mo joni si lang itum athengno nangcheklang kedet nang labangso alamthe angdeng angdeng nangpachinilo seme angdeng pi alamthe ke nanglitum aphan non hejong nangpachini hala helo. Lasi kadokave chesik mek pen dokok lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum seme labangso alam ardi en pen nanglitum abang chesik mek en pen keklem kedam nangji chuni riklo. Kali pulo tangte kelang jilang pore Karbi akhei atum jongsi thurpak pen kachesong thurpru pulo tangte Karbi Anglong halabangso Karbi ame ke kar pulo tangte bang jok la pan pamer mede daji, lasi halaso abangke mo Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum si adai dei po, lasi kat anuttin abang putin tame Karbi Anglong Autonomous Council CEM EM pen chenglok, council along ka anghoi along kangni official secretary pen chenglok anuttin abang puta labangso abang cherok tok do pen alangtum keklem kedam nang si varsai kebe abang langponpo lapen rat akenang ateng nang si alangtum ardi advance si ning theklo. Lapen kali pulo tangte lake nanglitum nongsi kadokave bo adai nanglepo mo apor nanglitum si nanglepo. Lapu iklo.